KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 16 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang tawmkhat update bawlsukna nei ni. A masa in ah hih Falam kido kikapna tawh kisai in ah CDF Zopheite lam panin ah khat in ah a nuntakna hong beisan leuleu hi ci-in ah CDF Zopheite i March kha 16 ni a suahsakna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. CDF Zophei panin ah tazin khat sunga nasem ahi Salai Viet Lin Cung pen SAC ngongtat galkapte tawh March kha 15 ni kido kikapna panin ah hong nusia ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Tua hi in ah hih ama i hong nusiatna mun le mual ci ni mate, ama i gal mainawtna tawh kisai in ah pen Falam le Kawlpi lam kizopna lampi tungah kido kikapna panin ah hih bangin ah hong nusia ahi hi. Salai Viet Lin Cung pen gam le minam a dingin ah nong kipiakkhiatnate pen kong zahtak mahmah uh hi. Na nusiat na innkuanpihte tawh zong kibang in ah ka dahkhawm uh hi ci-in ah CDF Zopheite lam panin ah March kha 16 ni in ah pulak khiatna hong neikhia ahi hi. Hih CDF Zopheite pen Hakha myone huam sungah a kiphualsa ta om thautawi kipawlna khat zong ahi hi. Hih Falam lamah galkapte hong pai tak ciangin ah CDF Zopheite zong kihelna dungzui in ah pen tuni tan ciang dong hih Falam dalna panin ah CDF Zophei panin mi thum in ah a nuntakna zong hong pia khin ta uh ahi hi. Hih Falam kido kikapna tawh kisai in ah a paisa kal nih hun lai in ah ICA te in ah khangnote lam panin ah hong nusia mi 40 bang zong pha khin ta hi ci hi. Hih hong nusiate sung panin ah a tam a kisih penpenna hi leh pen van lam panin ah bom khiatnate hangin ah kilimsih pen hi ci-in ah zong amau i suahsakna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang a paito ding hi lehang pen PDF Zoland te in ah amau i page panin ah bang laisuahna hong neikhia uh hiam cih leh mipi tungah zaksakna ci hi. March kha 15 ni in ah a Zomi thautawi kipawlna khat ahi Zomi Revolutionary Army, ZRA le Eastern Command te pen Bulu galkapte tawh na semkhawm, gelkhawm, kikhawlkhawm uh hi. Tua ahih manin ah ZRA le Eastern Command galkapte pen mipi galkap hi lo in ah Bulu SAC te molhtum suakta uh cih i kitheisak hi ci-in ah PDF Zoland te lam panin ah pulak khiatna hong neikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah pen hih bang laisuahna ciangciang a ding mate hih thautawi group khat in ah official takin ah laisuahna hih bang hong neihkhiat uh pen naupang vai mahmah hi. Bang hangin ah naupang vai ci i hiam cih leh hih SAC te le ZRA te vai pen kipawl hi, ei kei leh kipawl lo hi ci-in ah mipite zong kinial ngeingai ci ni mate. A thu in a gen ziau leng bel amau kikap lo mah hi zong, kiho thei mah zong, kihawh thei mah ci ni maw. Ahi zongin ah hih amau i laisuahna i et tak ciangin ah pen thu gelkhawm, kikhawlkhawm, na semkhawm cih ciang hi in ah, hihte pen gen kei ta leng zong mipi in a theihsa hi. A tu phingphing a, a kithei a mate, a kisuaksak hi leh thu khat in ah, a beisa kum khat kum nih lai pek panin ah zong a kigengensa, a kipulaksa sa hi in ah, a thau ngah hi. Amau pen gamgi cing in ah SAC te khut nuai ah om ta hi cih khawng hi leh bel a suahsak theih mah hi. Hih kikhawlkhawm le gelkhawm cih ciang lel tawh pen laisuak ta khet lo hi. Hih pen a naupang vai mahmah hi. Hih tawh kisai in ah pen a supporter te i thangpaih man maw hi kei leh a mipite in ah ZRA le hua mahmah hen ci-in ah theihsakna a pia nuam lua hih bangin ah ahi hiam? Hih bangin ah suahsakna hangin ah mipite lungsim zong a kikhel tuan ding hi lo. A deihte in ah deih hi lel maw, a deih lote a deih lo ci hi lel in ah, hih bangin ah amau i kipawl hangin ah zong lah a tuni tan ciang dong hih bangin ah kipaito suak hi lel maw. A kipawlte i kei ta leh zong amau i nasepte zong a pai ngei dan mah pai hi lel in ah, hih bang laisuahna hangin ah zong kilamdanna om khol lo in ah a suaksak PDF Zoland a dingin ah zong vang kiamhuai le lungsim picing vai kei deuh leh kilawmsa ing maw, hih vai tawh kisai in ah. Tua bel kei i muhzia hi. Hih tawh kisai in ah a ZRA media te in ah bangci gen hiam cih leh, a ZRA te pen a beisa hun pek pan ah SAC te tawh kimusim, kihosim, valenate zong huhna ngen zel. Tuhun tak ciangin ah pen SAC te khut nuai ah a kipawl hi ta hi ci-in ah zong genna nei hi. Tua bek tham lo in ah Tedim a omte khat in ah bangci gen hiam ci-in ah hong genkhiatna uh ahih leh pen, hih SAC te kiphualsatna pen pension mete hih kumpi nasem a khawl khinsate i sum ngahte pen tua munah a kithoh zel hi. Tua munah a thoh a a paite in ah pen galkapte sung panin ah Kawlpau a thei lote zong a pawlkhat mawmaw a thei lo cih ciangin a pau thei mel lo. Tua bek tham lo in ah hih Tedim pau khawng in ah zong pau uh hi ci hi. Ahi zongin amau pen uniform-te pen hoih takin ah silh sitset maw galkapte uniform-te. Tua khit tak ciangin ah hih pension kithohna mun ah zong security zong neihsakna, cinna zong nei uh in ah a paisa hun in ah Tedim election kiteel hun lai in ah zong security lakna zong nei uh hi ci-in ah kitheikhia hi ci hi. Tua hi-in ah hih bang i a genna uh tawh kisai in ah hi leh pen hih pension thoh hun laitakin ah a kiho cih ciang hi-in ah amau koi pan zia leh hih lam thei hiam maw? Hih galkapte sung panin ah eimi Zomi kampau sitset zong honpi khat om hi, tua bel mi kimi thei hi lel. Tua ciangin ah hih Kawlpau thei lo cih pen amau bang panin ah Kawlpau a theih loh lam thei hiam? Zopau in ah pau ahih manin ah Kawlpau thei lo a ci hiam zong tua zong hi thei. Tua ciangin ah galkap puansilh hi a cih tawh kisai in ah eimi ahih leh bel galkap ahih nang leh galkap puansilh ding. Tua khit tak ciangin ah hih mimal behlapna nei in ah micinna zong om hi mete. Security lakna zong om hi ci, tua bel en ZRA te maw ZRA te lo cih pen a mi ngiat a a thei uh ahih kei leh bel thu kician sitset hi khol lo maw. Tua ciangin ah a paisa in ah hih election kiteelna ah security lakna zong nei hi ci hi. Tua security a lakna pen amau a simtham a nei het lo in ah mete mipi muh ding ah zong om lel ci hi. Hih hun lai in ah pen mekuang lui in ah om maw, Pu Pau Mung Lun Min Thang te leh Pi Cing Ngaih Mang te, tuate khawng zong bel a cin nop leh zong cing kha thei un cin maw. Tua in zong pai ding hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai in ah pen a upmawh huai lo ci ni maw, upmawh huai lo cih ciangin ah galkap puansilh hi cih khawng pen upmawh huai lo. Tua hi-in ah sakhan sung khawng a om, tua ci om cih bel en gen thei lo maw. Ahi zongin ah nungin ah i gengensa mah bangin ah ZRA te pen tatkong ah galkapte kiphualsatna om cih pen a kimu, tua bek lo in ah galkapte i kiphualsatna gei Tedim a dingin ah Sakol Lam veng maw, tua veng sungah zong a vakna uh zong kithei. Tua ciang hi-in ah galkap puansilh a tua ci cih pen a mi ngiat a a thei a, bangci leh kician lian a a lak thei om kei leh hih pen upmawh huai lo. I gennopna galkap puansilh kei a ci hi lo hi-in ah eimi zong galkap sung honpi khat om ahih manin ah tua pen ZRA te hi ci-in ah a kigen zong hi lel kha thei ci ni maw. I gennopna bulpi in ah pen ZRA te i nasepnate a mipite a dingin ah a nawngkai lua Tedim lian ah bang om kei maw. Hih a kipawlna hangin ah lah supna lah om tuan kei. A pai ngei manin ah a kipai toto hi lel ahih manin ah PDF Zoland te i suahsakna leh hih Zalen te i media te i gennate pen thu kician leh a thutang lam om kei. Galvan kipia cih khawng, SAC te khutnuai ah thautawi kipawlna khatin ding ta uh hi cih khawng pen a thupi hi bekin ah hih bang nengneng te khawng pen buai tak lo leh a naupang vai mahmah thu hi lel ahih manin ah hih bang suahsakna pen vangkiam huai sa zaw lel ing maw. Kipawl hi, tua ci hi, tua ci kei cih a gen nuam, a ZRA gum cih zong hi lo in ah a thupi sa lo lua i hih man hi zaw hi maw. Tua ciangin ah hih bangin ah ZRA a kimawhsakna SAC tawh kipawl hi cih gencianna tawh kisai in ah pen Zo Khan Khual kici in ah bangci gen hiam cih leh Kawlgam buai kipat a kipanin ah mawhna khempeuh ZRA EC ngawh sawm den. Migilote tawh kipawl, mithatte tawh kipawl, mingongtatte tawh kipawl ci-in ah mawh nading thu tampi a zong den uh ahi hi. Kipawl lo ahih lam thei napi mawh nading zong den phuak tawm den uh hi. Mipite kiangah sum dong, vok dong, ak dong, cycle dong, mawtaw dong, mi dong, sum dong, dong theih khempeuh hih bangin ah dong in ah kua kipawlna hiam nang le nang na kidong in. ZRA Eastern Command in ah migilote, mihoih lote tawh kipawl ci-in zuau phuak den uh. Mipi galkap a kici tata pen thuak hak zaw uh hi. A zuau uh zong pen mipi in ah kithei thei ta hi. Thu tuamtuam tawh Zomi galkap mawhpaihna thu tuamtuam tawh nasepna a neihte uh pen hong kilang lua ta in ah zuau in a khap tawn ci-in ah paunak om mah bangin ah tua bangin ah a nasepnate hong kilangkhia ta hi ci-in ah hih ZRA le SAC kipawlvai tawh kisai in ah hih bangin ah pulakna Zokhankholh page tungtawnin ah kimu thei hi. Hih tawh kisai in ah a beisa hun pek panin ah pen ei Zomi sungah, Zogam sungah mi tam lohna zah in ah thau tawh kipawlna tam lua ahih manin ah supporter-te kikhen kawikawi mete, i deih kibang lo ta ahih manin ah sum le pai pen ahi ciangtan khat in ah kingah lo. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah tampi i om tak ciangin ah pawlkhat lungka kuamah huh sawm lo ziau mete, kitelkhialhna om se sangin ah kuamah huh kei vet leng lem zaw ding hi cih tawh kuamah huh lo ah ahi ci om zong mi tampi tak om tuak hi. Tua hi in ah a diakdiak in ah Zoland lam panin amau pen deih bangin ah supporter zong ngah zo lo ci ne, tom in ah a ngah lo bel hi kei maw, ngah veve ahi zongin ah deih bangin ah ngah loh tak ciangin ah ZRA pen a deih lo mipi tam leh ei lamah hong pang leh mete, ei lamah tha hong kipia zaw leh cih ngaihsutna tawh pen amau ZRA le SAC te kipawl, a kipawl lam uh pen mipite theisak nuam lua uh ahih manin ah hih bangin ah thu pulaknate pen a beisa hun pek panin ah a diakdiak Zoland supporter-te phadeuh bangin ah nasepna thu pulaknate pen a hih theih zo in ah mipi tungah ong pholak khia. A hihna uh pen hih teng hang zong ahi hi. Sum le pai deih man hipi pen maw tawpkhakna, a tua pen mawhsak theih zong hi lo. Tulaitak a kihua mahmah pen galkap SAC te hi mawk ahih manin ah tua tawh kipawlte pen mipi in a thei hi leh huh nawn lo ding hi. Zoland lamah ong pang ding hi cih ngaihsutna ahih manin ah tua hu hauhangin ah zong pen hih bangin ah thu pulaknate pen naupang vai hi taleh mipi theih dingin ah a pulak phapha uh suak maw. Hih thu tawh kisai bel muhdan sandan zong tampi tak bel om in cin maw, tua bel ei ngaihsut dan tek mansa i hih manin ah deihtakin ah zong kigen gawp thei zong a om hi tuan kei maw. Ei muhdan tek tawh i kalsuan ding hi lel in cin ah. Tua hi in ah hih a beisa hun in ah hih Zogam sung buaina tawh kisai in ah Zomi Peace Conference cih vai tawh kisai Malaysia a ZRA le PDF Zoland kikal thu pawlkhat zong kilem theih nading ci ne, tua tawh kisai in ah i ngaih khit zong om in ah tu in ah banah Dr. Cin Sian Kha in ah ama i pulakna a gennate thupi mahmah ahih manin ah tua video minute 20 tang khawng a ngaisuk khawm ni maw. 2021 Kawlgam ah galkap in thuneihna a lak a kipanin Kawlgam buaina pen Kawlgam buaina bek hi nawn loin Zomi sung buaina zong hong suak ahih manin ah hih tungtawnin ah kilungkham mahmah in ah a zaw deuh in a lungkham tampite lak panin ah ZYA in initiative la in ah Zomi sungah Pasian nasem hon khat hong kaikhawm in ah 2024 June kha in ah ei Zomi a zaw deuh in Kawlgam lamah omte lak panin ah mi sagih Peace and Reconciliation Committee ci-in ah kiphuankhia in tuate sung panin ah mi sagih kipha, mi sagihte sung panin tuni-in ah hiah Pu Vung Za Khup hong kihel thei in ah Reverend Dr. Pau Lian Mang zong kihel thei in kei ko teng thum a dang lite hong kihel thei loin hih Peace and Reconciliation Committee te in nasepna si lo napi-in active bel active lo, nak bel nak lialiai lai sam mate, si bel si lo cih ciang tawh kikoih phot hi in ah hih banga om takte ka lungnuam lo in ah ko bel kiho zel in ah ahi zongin ah ki-active zo lo ci ni, a tomin gen pak leng ki-active zo lo a om takte Zomite sung a zaw deuh in Tedim District a omte thautang, thauvui thautang tawite sabuai tungah tutkhop ding uh lem thei lo ahih leh bangbang ahi zongin Lai Siangtho tawite bek sabuai tungah tukhawm ni ci-in ah ken tulaitakin ah zanin zong kimeiset khin hi hang, hun a tam lo tawh kimeiset zong kimeiset lo suak hang in ah Zomi Theological Seminary, ZTS ah President, Principal i cih, ko bel President ci ung in ka sep laitak hi in ei Tedim le Tonzang myone sungah om teng thauvui thautang tawite a tutkhop theih loh uh hangin Lai Siangtho tawite bek tukhawm ni ci-in ah June kha, sorry, July 18, July 18, 2025 nung kum in ah Zo Bible College panin ah professor te, sia siamahte sam, tua khit takte Judson Theological College, SRBA sanggam Sihzangte Lai Siangtho sang panin siate sam, Kalay Theological College ci-in ah KVBC te sang pan le ZBCM sang panin ah faculty member teng le a staff teng ahi thei teng sam in ah ni khat, mi khat sam in tua lai-ah hih u le naute aw, ei Lai Siangtho tawite bek i tutkhop theih kei leh i masuan ding dahhuai khasiathuai mahmah i takteh bangpi i gen kei zongin ah hong pai un ci-in ah ZTS ah sam in ah tua lai-ah tukhawm in ah bangbang hi zongin sanggam Zote hi zongin, Sizian kampaute hi zongin, a dang kamphet kul lo ei teng bek mun khat a tukhawm ni ci-in ah tukhawm in thu kikum in ah tua sungah nuam takin ah, hih lian aw ci-a gen theih ding om loh hangin ah i gam i lei in ah daihna ngah nadingin, kilemna om kik nadingin ah thungetna nasia takin kinei in ah thu kikupna zong nasia takin kinei thei hi. Hih tungtawn in ah peace and reconciliation cih pen Zomite sung bek hi loin kei ka nuntakna sung ka deih ngiat ahih manin ah a beisa kum 10 lai-in Hamburg University Germany ah doctorate ka sin lai-in ah A Theology of Peace and Reconciliation ci-in a zaw deuhin Kawlgam sunga om Kawl mite le Tayinta i cih indigenous mite kikal a kilemna om theih nading ci-in ah ka laigelh khat zong ahih manin ah ka lungsim sung suak den thu khat hi. Tua tawh kisai in ah thu dang i gen ma in ah ZBCM, ZTS ah tu laitak in na ka sep laitak ahih manin ah hih hun sungin ah kum sabbatical leave ci-in ah, sabbatical leave la-in ah tu laitakin Germany gam Hamburg University ah Ecumenical Political Theology Department nuai-ah research postdoc semin ka om hi a. Tuni in ah zong kiging khol lo, zong ngaihsun khol lo, zong kiho kha lo hi napi ung in ah ZTS panin ah board chairman Reverend Doctor Tun Cin Kap zong kihel thei, Doctor Pau Lian board member te tua khit takteh a Pa Mung Kam Suan Mung te cih bang a kipan kihel thei in ah lamet lohpi hih lai-ah zong a kiho khol hi peuhmah lo cih bangin ah na tampi tak kisem khawm in ah Peace and Reconciliation lam pan ahi zongin kei ka nasepna panin zong board chairman te, member te tampi tak kihel theih manin ah ka lungdamna le ka angtanna zong pulak pak ing. I thulu lam a pai kik hi lehang South Africa gamah mivom le mikang kikal buaina, apartheid a ci uh, apartheid a ci uh, racial discrimination hong om takteh mi tawmno ahi mikangten mivomte ut bangin bawlin, ganhing bangin bawlin, van khat bangin ngaihsunin om uh a, mivomte zong hun hong pai toto in ah 1990 kum pawl a kipanin mikangte i nencipna bawlsiatna panin suahtakna hong ngah uh hi. Hih suahtakna ngah theih nading un ah a zaw deuhin makai tampi takte lak panin Nelson Mandela, Desmond Tutu, hihte in ah panmun nasia takin hong la in ah hong kalsuan to uh a, amau kalsuanna hangin ah South Africa gamah 1994 panin 99 kikal Nelson Mandela in president sem in ah amau hun hong tun lian takteh mikangte in no ukna hi zongin thu khat peuhpeuh hong ap ta ung ci-in ah a gen khit tak uh teh Germany gam panin ah journalist Andrea kici pai in ah Bishop Desmond Tutu hopih hi. Tun no hun hi ta. A kum za val hong simmawh, hong that, hong bawlsiate bangci thuk kik ding na hi uh hiam? Ci-in a gen takteh, a dot takteh Desmond Tutu in ah nakpi takin a huih dikin ah khuisa in a cih khit takteh kammal khat gen a, "Without forgiveness, there is no future." Ko hong bawlsia, hong that, hong man hih mikangte a mawh a khelhna uh ka maisak uh hi. Mawh kimaisakna om lo in ah South Africa gamah a nagat mailam future cih bang om lo hi ci-in ah hih thu in ah nakpi takin ah leitung mite lungsim lawng in ah African Truth and Reconciliation Committee cih kiphuan in ah damdam in ah mivom mikang kikalah kilemna a omna i theihsa thu Zomite in zong i etteh theih ding thu tampi tak mu hi hang. 1880 ma Zomite in sungah galmat samat kidemin mite ngawng tansakin gallu salute ai inah i khuanawl ah galte lu suangin sa kimat tak ciangin salu a suang, phu a kila ngekngek Zomite i hi a. Ahi zongin British te hong tun khit teh, Khristian biakna, Tapidaw biakna hong tun tak teh, damdam damdam inah head hunting, lutang zong khat le khat i kithahna mun pan inah i culture, i ngeina tampi tak hong laihto hi. Tua pen kum 100 sung bangin a i ngeina tampi kikhel khin a. Ahi zongin gam sung khat, a zaw deuhin Kawlgam sung ki-ukna hong kikhel tak teh, tua i impacts, tua in bangteng thawn hiam cih leh, Kawlgam sung kibuaina pen Zomite unau sung, beh khat phung khat sung kibuaina hong suak inah, kum 100 val lai-a i nusiatsa, our bad history repeat itself. I tangthu hoih lote hong kileh kik inah Zomite ngawng kitan ding. Thah le mat ciang bek tawh i lungkim zo nawn lo inah ngawng kitansak, khut kitansak, khe kitansak. Khristian i suah ma tuma kum 100 lai i nuntakna kileh kik mawk hi hang. Hih bang thute i lungngaih tak ciang inah i maban ding, i masuan ding limci het lo ahih manin, Pu Nunpi inah thugenna hun hong piak tak teh bang thugen ding ka hiam cih ngaihsunin, dena John Paul Ledrick te pawl Peace and Reconciliation a nasemte i a theory te uh, Johan Galtung cihte pawl, Peace and Conflict Studies a specialist te i theory tuamtuam om ta leh, minute 20 le 30 kikal sung inah themkhat zong gen man lo ding i manin cin ngaihsun ngaihsun inah, ei Zomite a ding a telnop pen ding Peace and Reconciliation tawh kisai inah model a hoih penpen Piancil a lian 32na sungah, 33na sungah, unau laigui zawngkhawm Esau le Jacob te i nuntakna tawh themkhat gen inah minute 15 sung inah ka hun hong hial bawl ding hi. A tangthu i theihsa ahih maninah i tam gen kei ding ahi sungah, a masa inah hih unaute in kilemna neih theih nading unah a journey for reconciliation, kilemkikna neih theih nading unah khualzin khia uh hi. A pu ga, a upa i thah ding a lau Jacob a pu Laban kiangah om a, tawlkhat khit takteh kileh kik inah a u tawh kimu dingin khualzinna kipan hi. Ngaihsun pak lehang, a u thah dinga laupa pen a u in la maisak nai lo ahih manin bangzah takinah lunghimawh patau ding hiam? A u tawh kimu dinginah khualzinna kipanin, a maimai-ah Lai Siangtho i theihsa ahih manin tom genin a puai bek gen lehang, mite sawlin letsongte puasakin kamtaite sawl a, na naupa nang tawh kimu dingin hong pai hi, a cih takteh a u zong ngaihsun pak leng, kei u hi ngei, ka inn tualzang tung phot hen o. Tapkawtawng pan ngak ning e ci peuhmah lo inah, e hei, thah dinga ka gensa, ka pa si khin leh thah dinga ka gen ka naupa kei tawh kimu nuama hong kileh ahi mawk leh, galkap 400te tawh paikhia pah inah, a hon a hon inah, a u tawh kimu ding, a nau tawh kimu dinga paikhia inah lampi tungah kimu hi. Tua ahih man i thulu ding pen kilemkikna tuang lam tungah cin thulu ka guang a, lampi ang kimuh tak uh teh unaute kum 14 a tawm pen hi kha ding, kum 14 pan kum 20 kikal a kimu nawn lo. Gal bang sa banga unau ahi kim lai unaute kituah kik inah, kingawngkawi in, kinam in, kikah uh. Banga kikah hi ding hiam cih Lai Siangtho nong gen loh hanginah kei lungsim sungah ngaihsutsak pong e. Ei unau bangin hong haihsak hiam? Bangin hong buang nawngkaisak hi mawk hiam? Ki-it mahmah ding kim lai gal bang sa bangah i kineih mawk. Mualliamsa hunte pammaih si e maw? Ei i kithah sawm mawk cia, a beisa hun tampi takte pammaih sang kingawngkawi a kikah uh zong ahi tam cih bang ka ngaihsutna hong suak hi. Mite i sep zawh loh, mite i bawl zawh loh nate Pasian a bawl tak cianginah baih inah sep nuamsa hi inah mu hang. A nihna, hih unaute kilemkik theih nading unah kilemkik nading kihona, kimuhna kisam. Hong kimu, a kimuh ma un bel kigal, telephone cih lam hi lo, kamtaite kisawl ciang bek hi inah a kimuh tak uh teh tua lampi tungah na lamdang piang hi ve. Thakhat thu a, immediate. thakhat thu-ah na lamdang piang inah, amau lungsim sungah zong Kha Siangtho in na sem hi ding maw thei lo. Thakhat thu-ah a kimuh tak uh teh hong kilem ziau in. Kei ngaihsutna, Jacob in ah ka u tawh kimu ding ka cih hang a gan a mai a tan teng, ka u a khemkhem pa hi mawk ka hih tak teh ka u bel heh lai kha ngel ding. Ngaihsutna tampi tak om ding. Ka u in hong maisak zo taktak ding hiam cih bang om ding hi napi in, ahi zongin ah a lampi tungah kimu in ah, unaute kimuh tak uh ciangin ah na lamdangte piang in ah, thah le mat dinga a kingimngimte pen lampi tungah a kimuhna uah thu lianpi piang ahihna mu thei hang. Hih unaute kimuh ma un ah a zaw deuh in Jacob bang self examination, kisittelna khat nei hi. Amah kisittel. Bang hang hiam cih leh ka upa tawh kimu ding cih ka ngaihsut sam hang amah khem hi mawk ka hih tak teh hong maisak zo mah tam. A gam luah dingte khem ing a, a thupha ngah dingte khem mawk ing a, ka u tawh kimu ding Topa'n a gel ahih sam hang a piang taktak mah tam ci-a kingaihsutna, self examination masa in kisittelna nei masa hi. Amah le amah kisittel. Zan khat Jabok lui gei a lum in ah, vantungmi ci ding maw, Pasian ci ding maw, mipa khat in ah zan thapai buan. A Lai Siangtho en pak lehang, a zawh loh tak teh na min bang hiam? Kua na hiam, na min bang hiam ci-a sittelna nei. Identity question khat om hi lai-ah. Jacob in ama hihna tel cihtakin tel. Kei pen ka min Jacob hi. Jacob hong kici nawn lo ding a, Israel hong kici ta ding hi ci. Hih lai munah identity question lianpi khat om hi. Tua ahih man kilemkikna tuanglam tungtawnin i pai laitakin ah ei kua hiam, ei self identity i kisittelna a om, a kisapna hih lai munah mu thei hang. Tua banah hih unaute a kilemkik theih nading un ah meeting place, dena tuanglam tung hi a, tuate tam gen nawn kei ni. Lampi tungah kimuh khit tak uh teh a u in ah, a u Esau in ah, hihte bang ahi a ci a letsong piakte, hihte bang ahi a, nang a dinga Pasian in ah ka omna gamah na sanggampa, na nasempa ci liang lai ve aw, thupha hong pia in ah, hihte nang a ding letsong hi ci. Sanggam aw, ken a kicingin nei ing, nang ate pen nang a ding koih lel in. Nang ate nang a ding koih lel in. Hi lo hi, na maipha ka muh pen Pasian maipha ka muh tawh kibang hi ci-in ah a letsong a piak khit tak teh, tua lai-ah om cip lo uh ahi ve. Amau lampi tuak a ciah uh. Jacob in ah Sukkot a kicihna lam zuan in ah pai in ah, a upa Esau in ahih leh Seir a kicihna lampi zuan in ah pai uh hi. Kituahna mun pen a tawpna hi lo in ah a khualzinna mun uh zom lai hi cih gen nuam hang. I gen nop in ah kilemkik ding i cih tak ciangin ah, kilemkik i cih pen lam pai mah tawh kibang hi a, a khawl mawk leh hih nasep pen khawl lem thei lo hi. A kizop den kei leh tuni kilem, zing ciang kikap kido, tuni kilem, zing ciang kitawng cih bangin piang thei hi. Tua ahih manin ah kilemkikna i cihna ah khualzinna lampi tawn in ah Lai Siangtho sungah bangmah kiciamteh nawn lo hi. Hihte unau kimuh khit tak teh Jacob in a nau, a upa buaisak, a upa in a naupa buaisak cih zong om nawn lo in ah, record zong om nawn lo ahih manin ah, ken bang ka ngaihsutna kilem suak uh hi kha ding a ngaihsun hing. Thukhupna. 1933 kum in ah, February kha ni 3 ni in ah, Germany gamah Hitler in ah Chancellor, amau Chancellor ci-in ah, Prime Minister, Chancellor a ngah tak teh, Germany gam i ki-ukzia ding policy tampi tak khel in ah, German mite i ideology a zui lo peuhpeuh, policy a zui lo peuhpeuh thah ding, mat ding. Gal in ciamteh pah lian uh hi. Jew-te tampi tak zong Nazi kumpi hun sungin a kithat om cih i theihsa hi. Tangthu in en lehang cikmah hun a German-te tungah a lungkim ngei lo ding Jew mite, December kha ni 3, 2025 ni in ah Germany-te in ah hih Jew-te i a bawl uh air rotary missile defense system hong lei in ah, tua lai munah Defense Minister pa i thugen themkhat gen nuam ing. A thugen pen, ei Israel-te Hitler bawlsiatna sung panin a nungta laite suan le khakte i hi hi. Ahi zongin Germany gam a that ding, a hauh ding, a angtan ding le Europe gam bek hi loin leitung bup hong makaih ding uh lamen i hih manin i nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Germany gam a cidam nadingin ah Germany gam sung kidal nading air-to-air missile defense system te pen zuakkhiat ding i thukim hi ci-in ah tampi tak hong that, ei hong bawlsiate vut le vai a ut le suak hen, a ut bang suak hen ci peuhmah loin ah lungsim picing takin ah mite in kilem theih ding, na sepkhop theih ding gen uh hi. I minam sungah i kizopzia ding theory khat minute 3 sung khawng genin tuate i thugen khup ding hi hang. Germany gam a suak Jewish thinker khat, philosopher khat in ah mihingte kizopzia ding cih tawh kisai in ah theory khat nei in ah tua pen I-it theory le I-it relations and I-thou relations hi. I-it relation i cih tak ciangin kizopna ah ei le mihingte kizopna, mihing midangte pen na khat lel bang a ngaihsun, property dan khat a ngaihsun, ganhing dan a ngaihsun in ah ut le sat, ut le vua, ut le bawlsia kizopna nam hi in ah zahtakna kihel lo hi. I-thou cih tak ciangin ah mihing pen mihing bang a I-you relationship in ah mihing pen mihing bang a mu. Kawlgam sunga omte le gamdang a omte, Kawlgam sunga omte le India omte, India omte le Kawlgam ate, America omte, Singapore omte, Malaysia omte cih bang. Tua khit takte khuapi a omte le khuata omte cih dante pawl i kizopna, i kalsuanna ah tamveipi i tangthu le mipil tampi takten i gen takte I-it i kizopna, mihing hi lai, hi kim lai, i lawmdangte pen na khat lel a i ngaihsut hun tampi tak a om hun zong om a, a beisa hunah tun bel hi zong hi nawn kei thei in cin. Ei lawm lo i dang midangte zong I-it dan a i kizop hun zong om kha in cin. Ahi zong i gam sungah kilemna, kithutuahna taktak om theih nadingin i kizopna pen I-thou relationship. Hih I-thou relationship sungah mutual respect, ei a ahi lote zong zahtaksakna, mutual recognition. Ei a hi lo i lawmte zong amau zong i gam i lei a ding nasem hi ve e. Amau zong mapang hi ve e. Mutual recognition. Tua khit teh mutual understanding. Ei le ei i kitel bangmah in i lawmte zong telsiamna, khat le khat kitelsiamna. Tua khit takteh mutual trust, kimuanna. Ei le ei kimuan bangmah in i lawmte zong muanna. Hih bang teng tawh i kalsuan tak ciangin i gam i lei ah i gengen, hih bang lungsim, hih bang concept i neih takteh ei Zosuan, Zota, Zomite kilemkikna tuanglam tungah a paipai ta hi ding hi hang. Lungdam.